PWD Road Division asaihem along saiphu inutvet totlunchot. Tomon arve ahut hem kehenodun hemtun along an Duarbagori VDC Chairman Sarkoi Rongphar kahumridam. Ronghidi along tomon kethe kejap pen don 22 ahem kirudun. Kardom, pini Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi, non arju-ik tha birta angton pen. United Student Union of Karbi Anglong asong atum Bokolia PWD Division asaihem along pinpur alo kapajirdamji pu kahumridam ahut saiphu inutvet totlunchotsi kethekdamlong. Kedamtang Aru niphai 10 arni porphai 12 malom Bokolia PWD Road Division aphan USUKA asong atum pen pinpur alo kapajirdamji aphan pura paledamlo. Bonta chokamar atum inut ta kavedet ajok damnak asonsi mandetlo. Ahoklo, non malom corona avur pen ajok sorkar asaihem along phan 50 ansi chokamar atum dolongchotji pu alam pen penang an asai kam along asaiphu asaiphi atum ke asai kacheklemkledetji aphan avarsai kacho-en atum ta dopik. Lasonsi Bokolia PWD Road Division along setame penang an achokamar atum ke phan 50 pu avarsai cho-ensi saihem kedamde atum penang aphai do. Lasonsi kedamtang Aru niphai 10 arni lethot ta USUKA asong atum pen tovar asai keklem kesa-oi aphuthak pinpur alo kapajirdamji aphan pura damlo. Bonta saihem along engineer aphan kachetongdamji ke aphi alamlo. Saihem along saiphu inutvet totlunchotsi thekdamlong. নামটো কি দাদা? হা, হা? কেচিয়াৰ বুলি ক'লা তুমি। কেচিয়াৰ ন? আপোনালোকৰ অফিচৰ ষ্টাফ নাই যে? ষ্টাফটো আৰু 50% বুলি কয়, আহিয়ে আছে এতিয়া। 50%ৰ পৰা 12টা বাজিলে এতিয়ালৈকে। আহিব, আহিব, আছে। কেতিয়া আহিব? 12টা বজাত, 2টা বজাততো বন্ধ হৈ আছে। হা? ষ্টাফ আহি আছে। আহে নে নাহে? আহিব, আহিব। 12টা বজাৰ পিছত আহে? নাই, কি কাম কৰে? আগত আহিব। হা? হা? Lapuson apor ahut USUKA asong atum engineer aphan pinpur alo kapadengdunji aphan pura lam rihing pen kachingkiji aphan bor-i rintilo. Bonta engineer abang lam rihing ta dengde pusi USUKA asong akongchunbang Jintu Hazarika nangpachinidun. PWD road ডিভিজনৰ আণ্ডাৰত ইয়াত আজি PWD অফিচত আমি উচুকা এটা দলে আমি আহিছিলোঁ। অহাৰ পিছত আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ যে ইয়াত কোনো অফিচিয়েল ষ্টাফ নাই। এজন ব্যক্তিক আমি কেচিয়াৰ বুলি এজন ব্যক্তিক লগ পাইছোঁ, তেওঁ অভিযোগ দিছে আমাৰ ওপৰত যে 50% মানুহ থাকিব লাগে, কিন্তু আমি 50% এজনো আমি ইয়াত তেনেকুৱা ধৰণৰ মানুহ দেখিব পৰা নাই। তেওঁকে আমি দেখিছিলোঁ আৰু বাকী কোনো লক্ষ্য কৰিব পৰা নাই। কিন্তু PWD Bokolia road ডিভিজনৰ আণ্ডাৰত বিভিন্ন ধৰণৰ সংবাদ মাধ্যমত বিভিন্ন ধৰণত ইয়াৰ যোনখিনি খেলি মেলি তেনেকুৱা ধৰণত অফিচিয়েলি বিভিন্ন ধৰণত ওলাই আছে অভিযোগ। কিন্তু এইটোৱে এটা প্ৰমাণিত হৈছে যে অফিচ ষ্টাফ নাহাৰ কাৰণে ইয়াত যে ব্যাপক এটা খেলি মেলি হৈ আছে। সেইকাৰণে আমি দাবী জনাব বিচাৰোঁ সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুদি অট'নমাছ কাউন্সিল কৰ্তৃপক্ষসকলক যে ডেভেলপমেণ্ট নামত যদি অফিচিয়েলি ষ্টাফে যদি নাথাকে, তেতিয়াহ'লে ডেভেলপমেণ্ট ক'ৰ পৰা হ'ব? ইয়াত আজি যাৰ যাৰ ডিউটি আছিলে, সেইটোৰ ওপৰত অতি সোনকালে ইয়াৰ ওপৰত একশ্যন ল'ব লাগে বুলি আমি দাবী জনাইছোঁ আৰু তেওঁলোকক অতি সোনকালে নিলম্বন কৰিব লাগে বুলি আমি সংবাদ মাধ্যমৰ through the autonomous council কৰ্তৃপক্ষসকলক আমি ইয়াৰ পৰা আমি জনাব বিচাৰিছোঁ। যদি আগন্তুক দিনত যদি আকৌ যদি তেনেকুৱা ধৰণত হয়, তেতিয়াহ'লে আমি অনাগত দিনত এই অফিচটোৰ ওপৰত আমি তলা লগাবলৈ বাধ্য হ'ম। কাৰণ অফিচটো থকাতকৈ নাথাকাই ভাল, তেনেকুৱা হৈছে। এতিয়া যদি গৰু ছাগলী সোমাই, যদি গুৰুত্বপূৰ্ণ যদি ফাইলবিলাক যদি খাই দিয়ে গৰু ছাগলী। Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Duarbagori constituency arlo Dolamara Police Station angkang patumi an arlo tomon arve pen kesung atum along VDC Chairman Sarkoi Rongphar lapen atoi ani atum pen kahumridam. Vecheng mate arve nangle lote sai amo keklemji lapen kedo kethakji aphan katora ason do. Pining lethot ta chuning lockdown kecheng ahut ason patumi an arlo porphai 2 malom tomon arve kethedut ajok Duarbagori constituency along penang an hem asarnung keheno lapen kove kebop thengpi hem kebap abirta nangpale. Bangso aphuthak MAC Richard Tokbi pen birta longsi tongsekot pen VDC Chairman Sarkoi Rongphar atum aphan pinkhat ponsi kesung kepho adim along an humridam. Bangso ahut VDC Chairman Sarkoi Rongphar birta nangkapale ateng ke Duarbagori arlok atumi atomon pen ajok hum 20 sose hem hingno ponlo. Lapen bangso aphuthak District Disaster Management klembangphu Bijoy Tisso aphan ta rat atum kesung kepho lapen hormu hortar keheno aphuthak ta pachini longlo pusi ningje ponthu. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live. Sangti Mohol ahemphu atum kor pen kiphur asai ington nangpo pusi kedamtang Thangthang achiklo niphai 22 KAAC pen ingnam raikom asaikhi do-an lapen Sen Mahaldar and Supplier Association atum along anta hukum alo pen pangdak pontanglo. Bonta jasemet ejahak Sangti Mohol atum kanghu kilitpik mate methang apok aphan kachemathalok ajoine chiklo jonphli plengdet aphi ta Sangti kiphur akor pen kiphur ington vangvelang. Pinpur ponme kedamtang arni komatlone Sangti kiphur akor pipe chortekang-et pu akoi kipilong abangke SMSA atum aphansi kejong. Lasi lake ahok kali lapen klemlongle pusi SMSA amaiphu Leon Engleng pherangke atum aphan lam klarpipon. Ilitum kephan akong abangke, la Sangti kiphur machine pen phurlongledet pu, kopi pusi phurlongledet ma, mate kopi pusi phur nangne ma pu lahai alam abang asap rat aphan kapachinidak-ji aphan ilitum ning hanglo, so jadi sinan ilitum aphan. Halapu Moholdar Union atum kejai ateng ke Council pen kehok aron netum chedondun. Lasi kevangji arni Moholdar atum an kor pen kiphurphedetji aphansi choningrilo. Lapen alanglitum ke kor amatsi en-edetlo pusi Premson Killing pachinipon. Anparta Sangti kanghu a-Moholdar atum Nagaon District pensi Sangti online o-form TP haihui klempo, asangti kanghuponji ke Karbi Anglong pensi kanghupon titi puta koipipon. Anu nangpale-etlo, department anu nangpale-etlo, pini SMSA amaiphu pen puchot pu kalilo hedi. Itum la beat office pen kadokave Moholdar aphan ta alo ta pi-etlo je machine bon nangpo. Pulo itum jinin kadokave itum an ke machine abang stop laplo. Lapen ako, jitu arjulong, bom bo het, tumi ha, halam chehara, chehuri sai pu alam ke. Hala jitu kiphur adim ta lake amohol lo si chokchelang, illegal lo lake. Ako kiphur atum, hala kiphur atum ta lake illegal lo lake. Kanghu. Kanghu lo lake. Kan itum abang ke jinion atum kadokave Moholdar atum abang ke phurlongle pulo, machine use longle pulo. Use detlo, chekro sai lo, machine use detlo, labour si siri lo kono abang ke. Lalo. Lake isi ke department atum tha mesen lo, langroi langjeng ta chethe do. Langroi langjeng along kedo api ajon tu penang la machine pen lote penang an hormu heno lapen ako langroi ta henopik. Langroi ta aphrang don don ver de kengphu ver don si non abang ke ekdom arje arje lo la machine pen pangsiplap pangsiplap lo heno laplo langroi ta lang la river bank hedi. Langroi kular heno laplo si lahai kot ka-preserve lo department lake matha keme lo hedi. Lasi itum ke cha churo lo. Robinson Hanse lapen Kiri Tisso atum pini arni anta mohol ave lapen kenamdun ta ave si kanghulok atum lo. Alanglitum henlo council aron karkan atum lo puta akoi piponsi kevangji arni dang throk pen athak atruck atum ke sangti pon longlelo. Lapen septi pharo phli pen akejum ansi ponchot nangji puta SMSA amaiphu Engleng pangdakpon. Akam abang manual, mate belcha pen kiphur, kadokave lahai abangsi itum pathe nangpo si nelitum pen ta kachiningri padut. Kela hormu hor pen. Laso abang ke hormu hor tar kaphalang nopo abang nelitum ta arjulongle, nelitum ke laso aron machine use long nangne pu alam abang ke birta kepidam aphan kedam. Seta hadak lahai pu abang ke nelitum ke arjulongle. Nangtum association lo. Association pen abang nelitum kethan ke lalo machine abang ke use long nangne pu abang lo. Seta laso alam athe abang ke nelitum ta tardak longle la. Sama pen abang ke. Non ateng pulote longlong amohol si penang an machine dokok. Mane ke hum kep kedo atum ta do, mane ke hum thom kedo atum ta do. Lapusi machine ke pasun jam. Ahokpet abang ke. La ahokpet ke moholdar atum ta kisuman machine along abang ke, knowledge ave. Mane, matha chai chai po. Machine chepaphlurdunpo. Anke la machine ta chepaphlurdun anam. Sangti kethap. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Lakha nerkep Hamren constituency keparlo Ronghidi ahavar along kedamtang Aru niphai sirkep arni tomon charting nangkejap ahir kangtang rak ajok Ronghidi ahavar along kachoboche ahemtun don ingkoi ra hini ahem phalangno pon-et. Lakha nerkep Hamren MAC constituency keparlo Hamren rongsopi pen kilometer nerkep kahelo Ronghidi ahavar kedamtang Aru niphai sirkep arni kangsam porphai kethom apor malom arve kethe lapen tomon kejap ahir ketan rak ajok don ingkoi ra hini ahem asarnung ke-oi piplaklo. Lapen penang an ahem abangke ahem amatsi rudunlap anpinlo. Bangso ajok kedo kethak athai kave anta kalisi sok angkro solar kahenodun ta dolo. Halapu pirthe adang coronavirus akeso kangdang kaphere meme pen choklem chodam thekthe pen kangchir kelang-ir akesung kepho anta kalilang, non hem rit tomon kejap pen kapaheno-et ke kamatha dong parlin phak anpinlo puta ahem kirupi-et arat atum pen ningri rinti. Mane lason atomon pen lone setame atumi porphai baji kethom apor ahut tomon thepo lapen arve thepo kevang pen ajok Ronghidi ahavar along pangrumpet pen don 22 lapen government ahem dolang humni osomar lo kacharli adim asai hem sitame kanohok thetanlo. Lasi la don 22 arat keboi kesung arat saide lapen keboi kesung chot ta kali, choklem chodam an sitame corona ajoine pen, COVID-19 ajoine pen kedo kethak kesung anta kalilang. Non labangso atomon karting kevang pen ajok hem rit kave kecholongle kejunlongle. Lasi hala pu klimsomar atum kacharli Amparchung LP School ahem ta tomon kejap pen thengpi kekrep ahut krep ponrai khangjanglo. Lasi labangso school ahem education asai kam pen nangkelangponji aphan lapen non amat methang apiso aso pen kedo kethak adim anta avedetlo. Lasi labangso school ahem education asai kam pen nangkelangponji aphan lapen non amat methang apiso aso pen kedo kethak adim anta avedetlo. Lasi KAAC EM Mongal Sing Timung ahin pen rat aphan mathaponra akerap kapaleji aphansi rat pen kachiningri padopon. Tum Ronghidi ahavar along tomon thepo mate tomon karting vanglo. Pini an ahavar, Ronghidi ahavar adon aphai atum mane kesung dolo. Athema keduk kelak ahem pini an kapanghu dolo don 24 ahisap ke panghu pondaklo. Lasi nelitum Ronghidi PS President Secretary mate netum leaders atum mane nelitum isi kachiningriji pu abangke lahelo je nelitum aphan sorkar mate nelitum Karbi Anglong Autonomous Council nelitum EM, laso homosti along EM Mongal Sing Timung aphan chiningri abangke lahelo je nelitum aphan labangso keduk, labangso mane ahem kaheno lahai atum aphan nelitum aphan asapta sita nelitum aphan kerapji aphansi neli chiningrilo. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Pini Karbi Anglong Live adap abirta ke la-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.